Mm. Vuelva a una nueva zona y a continuación pulse Clean. Ahí está buscando una zona que es súper habitual, que le pongo todos los días, pues hoy no encuentra la zona y le cuesta la vida encontrarla y ha ido ya 2 veces a la base. Problema de aspirador. Consulte la aplicación para obtener ayuda. Error 26.